Fir d'Weltausstellung dëst Joer, d'Expo 2020, ass de Luca bis op Dubai gereest an huet eis do e puer Abléck vun der Ausstellung vun der Stad Dubai an nach méi mat enger Kamera agefaangen. Zu Dubai stinn iwwerall Metrosstatiounen, déi et engem erlabe sech fräi a bëlleg duerch d'Stad ze beweegen. Den Dubai Frame ass de gréisste Bildkaart op der Welt mat enger Héicht vun 120 Meter a gouf mat enger hallwer Tonn Gold opgeriicht. D'Gebai verbënnt d'Al Stad mat der Neistad. An der Alstad begéint een nach al Gebaien a fënnt een och de bekannten Deira Souk. En arabesche Marché, deen een mam Schëff ureeche kann. Als nächst geet et op d'Expo 2020, wou 191 Länner mat engem Pavillon vertruede sinn. D'Haapttheme vun der Expo sinn Opportunitéit, Mobilitéit an Nohaltegkeet. Sech un den heiten Themen inspiréiert, huet den italienesche Pavillon recycelt Seeler aus Plastik benotzt an en Daach aus engem ale Schëff gebaut. E lëtzebuergesche Pavillon fënnt een natierlech och op der Weltausstellung, deen eist Land vertrëtt. Am Lëtzebuerger Pavillon fënnt een zukünfteg Projeten, déi mat Nohaltegkeet zesummenhänken, eng Billershow vun eisem Mikrosatellit an eng Rutschbahn.